Hola, no, compañero, mire, aquí está mi RG, su revólver, calibre 22, para que lo vea. Ya sé que a lo mejor está feito, pero es un extra que le quise enseñar. Que vea cómo jala, le estoy metiendo balas de subsónicas, 22 Águila. Al parecer están muy buenas. Vamos a ver si las quema. Quiero que vea cómo las quema este. La verdad, a mí me gusta mucho ese revólver. Aunque está ese corrientón, pero pues está bueno. Te lo voy a mostrar para que vea cómo jala. Más como un dato extra. Aquí ya metí los 6. Vamos a disparar a ver si jala. 1, 2, 3. Me dejo para acá, para acá. Como se da cuenta, dispara muy bien. Y es una buena marca. Quemó todos perfectamente. De antemano, muchas gracias.